Dek vloaz zo e oa 90 plac'h o c'hoari foot hag hiziv ez zo 200 000 bennak setu gwelet 'vez goude Kip ar Bed 2019 a oa bet aozet e Frañs ez zo bet ur mell kresk a virc'hed o c'hoari foot e Frañs da nebeutañ. Magazinoù bein a ren deus mesu benveg bein ur benveg krennardez lakaomp a-boan. Am da skouer voilà ober an war Kluivert c'hoarier deus Izelvroioù a c'hoarie ba Barcelone hag a veze adkopiet traoù ganin peogwir e veze keit e-barzh magazinoù pe war internet. Bon, ha n'eus ket kalz mirc'hed hein, pa oa war ar foot e ba va ket skeudennoù gant mirc'hed setu n'eus ket n'eus ket traoù paotred. On est gant Plogoneg, setu Ammevang. Hag eo ba bevar mirc'hed setu Amma Eugénie, ar Gaul, Priscilla, ar c'hoari Adrian Ganin, hag eo Mathilde. Ar c'hlub-gwall a veze souezhet 'benn 'vel en hom o tigout gant piler pe bemp plac'h 'barzh ar skipailh Pierre. Ba Breig d'ar c'houlz-se 'va ket ur skipailh merc'hed. An tostañ 'va ba Kemper 'ba Kerfeunteun. Setu benn ar fin 'ma ar bloavezh ma 'm eus herpet e ar bloavezh ma vefe bet ret din mont da c'hoari gant merc'hed hepken Pierre. Setu. Amañ e va ur match kentañ bet da welet 'barzh ar stad. Setu an orin gant Reims. Ar match du Vion va diskennet e, e, e Ligue daou siwazh. Hag eo match gant ar merc'hed a-vent-mañ. France, États-Unis. Soñj 'm eus bezañ bet o welet ur match eus skipailh Frañs 'ba Kemper, da'm soñj 'ba France-Pologne. Mais ar match kentañ ne va den gwelet gant merc'hed, enfin eo skipailh Frañs, enfin n'on ket sur e ouien a-raok e oa zoken deus skipailh Frañs, Pierre. Ha d'ar c'houlz-se e va Marinette Pichon a va ar c'hoarierez foot nemeti a va anveit. Setu matra am boa klevet un tammig kaozeal deus outi, met a-boan, Pierre. Mais hi zoken o vezañ anvet, va ket pro, ret va bet dezhi mont e Stadoù-Unanet evit ober matra ur c'houlzad pe zaou giz pro. Enfin, a-bouez e kaout skouerioù. Peogwir ba e c'heller soñjal dija e c'hellfen bezañ e-giz-te, e c'hellfen ober ur micher deus ar sport-se, ar pezh va dibosubl a-raok ijinañ, n'eo ket reizh, pia ar baotred a c'hell lureal, met ar merc'hed ba bon, deus a rin ar sport-se, da gentañ ne rin netra hag an dra. Ba hiziv evit ar merc'hed yaouank zo kalzik skouerioù memestra merc'hed ar c'hoari foot. An anveid e Breizh a zo Eugénie Le Sommer, a zo krouet ba Norein, Sant-Brieg ha Bram ba Lyon. Hag eo lod yaouankoc'h zo Bram giz Katoto, Diani. Ba, ouais, digor eo ar sell war ar fed peus ar gwir c'hoari ar sport-se quoi. Amañ ba Lesneven an diforc'h a zo etre ar baotred hag ar merc'hed e kalzik deus ar baotred a zo labour ba stalioù alors lârin ar merkoù mais Point P, Trekobat, setu e devezhioù klasel-tre, nav eur, pemp eur deus al lun ar gwener hag eo an dibenn-sizhun ar gwener da noz. Padal n'eo zo tud deus metoù enfin gant micherioù disheñvel-krenn. Bez zo kalzik miret a labour giz infirmiourez, giz ambulañserez. Pezh a dalvez ba d'ar Sul, deus an abardaez, alez war e vezont o labour. Setu ar pezh a dalvez vo nebeutoc'h a dud o c'hourdoniñ ha nebeutoc'h a dud evit ar matchoù. Hag eo ba 'vel-just ar vammelezh a teuer ba jeu po war benn 'vez ur match ba Gwened eo ba n'oc'h ket ba gêr pas tout ar sul dija. Setu m'oc'h ket gant ho familh d'ar mare-se. Setu alez war ar merc'hed benn o deus bugale a joaz kentoc'h pedamm c'hoari d'ul live izeloc'h evit chom emaon pelloc'h. Pedamm bram me zo e krog skipailhoù ha pezh 'vez lâret loisir da vezañ ur evit ar merc'hed. Un tamm aesoc'h. Alies war e kentoc'h paotred a vez o c'hourdoniñ ar skipailhoù. Krogiñ a ra merc'hed da zegout tamm-ha-tamm. Barzh ar skipailhoù merc'hed ez zo ur pouez brasoc'h da lakaat deus tu ar mental. Ar baotred a lez war o deus bezañ broudet, bezañ langachet, lardin nul war pezh peus graet hag eo Bountarana da ve gwelloc'h ar wech war-lerc'h. Ning, ma vez lardomp nulloc'h, e ba e kredimp omp nul, hag e vimp nul, quoi. Tu t'arrêtes avant le cours, c'est tout. Ok les filles, je vous explique. Trois équipes. 1 minute 30 par équipe, celle qui est sur le côté récupère pendant 1 minute 30, et ainsi de suite. Et on tourne comme ça tous les minutes 30. Ok? En place, c'est un match. Vit tro dibenn an euro, ar bla paseit. An div skipailh a zo digouezhet e tro dibenn, va gourdonerezed en o fenn. Setu div blac'h. Ha n'ouzon ket du n'eo ket gwir zoken evit an eil tro dibenn, pid er flac'h. Setu diskouez a ra, bon, ba, ar merc'hed a c'hell hor ken mat evit, evit ar baotred. Merc'hed a ya war-raok gant o sport o vezañ a-vicher. Broioù all o deus, o deus lakaet a-vicher bram nebeut bloavezhioù zo. Gwelet vez, ba, kluboù Bro-C'hall a zo tapout dale war ar c'hluboù-se. Bro-Saoz o deus bet graet ba, evit an euro e fenn deut benn d'e leuniañ tout ar stadoù. Ba Barcelone, memes mod, lakaet o deus ur match Ligue des Champions e-barzh ar Camp Nou, setu 92 mil plas. Leuniet eo bet ar stad, setu ma vez graet bruderezh e vez gwelet e teuont benn d'en ober. Da'm soñj evit ma vefe kevatal manier ar foot etre ar baotred hag ar merc'hed e tremeno kalzik dre ar skeudenn justamant. Traoù a seurt-se a lako ba ar re vihanoc'h da 'n em ren tout kont ne c'hell bet paotred pe merc'hed war an dachenn ne viern. Setu war ar poar skol ba memes mod e c'hell bet ar baotred hag ar merc'hed o c'hoari sams. Hag e-barzh ar c'hluboù memes mod, pe ar c'hell bet ba paotred ha merc'hed ne viern, pe n'eus ket n'eo ket un istor paotr pe plac'h, mais un istor plijout war ar sport-se ha kaout c'hoant da c'hoari gant ar re all, pe.